Sini media no kelekan hambai. Kini Isan Chandra Ruaja Para. Mo under the Isan Chandra Para, under the Jio Service Ambassad di block. Sini 40% Ambassad Constitution ni bisingo. Sini Takuk Koroksa Modoram Riang. Onek din bo hayau kelaijak bo rugi yang mani. Ingkai cung thangnai 15 tarik. Sarigo Robibar chung oro naifai puro bobai koklam roksaka apuro bo bed condition tong mani hiaba chung ya je mahai chung no yakari songsar no yakari taku buhun yakari thana hini chung imeya chung naimani pore robbaro phaiye aboni pore miyak chung khobor mangka 4:30 nagat sarigo boni langma chokha gabono belai khene chung khadujak chung oro boni last Nairumung nainani bagai oro ambasa hoite chung khailajak oro taku Raju Chandra tongo sini taku rokobang oro khaijak boni last paithak nairumung nainani be phayo bo khub kaham no sini samung khai tongmani o visini o watni bo group leader khai tongmani hiaba asuk jorawo songsar tai nukung ati sojon no yakari thanai hini chung asa khlaya tongmani hiaba ini cungno songsar no tai taku buku besa betu ini yakari thangmani abo belai kenu cung khadujak cung kamna khayo boni nokungo boni besla boni besaje boni sukhai joto no khakchang manthung tei boni pholanobo kaito cungno hawo paiplaya khakchang maritung boni phola mathang jatung abo chungnayo tei chung ja mansa boni saraddo purobo mairung ro ja nangmani chubahan bagai chung tiarungjak an bagai chung kini oro boni las paithak nairok bagai chung khaimani sini taku